Assalamu alaikum, baadiŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Kamara Bah Official juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. N be ali kontoŋ na somandaa kuu ɲimmaa la. And whilst I'm taking a sip of coffee at MCCS, I'm also declaring ready to contest for the hot seat at West Coast for the chairmanship. And I do believe I will have too many campaign managers here convinced and the like. If I did not contest for West Coast, I'll get my daughter, who is now at grade 9, to become one contestant there. Baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, n fele niŋ n be siiriŋ MCC, n be coffee taa kaŋ. Bari n be ɲiŋ declare la ko Kamara Bah fanaŋ be parendiroo ke la puru ka loo dulaa meŋ ye a loŋ ko bii, lootoo jee, alhamdulillah, meŋ kera West Coast ti, puru chairmanyaa. N fanaŋ be loo la le. Bari n be campaign manager soto la le, n na yaa kombinoolu niŋ kuwolu bee be tara la jee. Niŋ nte faŋo duŋ maŋ loo, n be n dimmaa meŋ ye a loŋ ko a be grade 9, n be a parendi la a ye loo. So wo to West Coast nkoolu, Kombonkoolu, ali si pare ko ali si a loŋ ko Kabunkoo ka a bi naa la le, a be loo la le. Niŋ Kabunkoo maŋ pare loo, Kabunka diŋo be loo la le puru ka naa ka West Coast nkoolu mara. So, West Coast, this is not a joke. You know, this is not a joke. Kamara Bah fanaŋ, a fanaŋ ka be parendiroo ke la le, a be loo la le. Aduŋ ŋa right soto le puru ŋa loo. Bankoo diŋo ti, n si loo noo le. Naam, parendiroolu bee be keriŋ ne. N be daameŋ de, n be siiriŋ West Coast le kono. Niŋ i ye a je n naata declare jaŋ MCC, a la restaurant to, aniŋ a la bureau de change. Komi ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, ate fanaŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a la business o be wolu fannaa la, aniŋ a la mobile shopolu to, mobile accessories shopolu to. So, kafuɲoo le mu n ti aniŋ we are comrades. Ok, alhamdulillah. N naata a la dinkiraa to saayiŋ teŋ. Ŋa tubaabu yandiŋ doo ke. Ŋa coffee taa, n be a miŋ na. N bi taa n baariŋ musu doo le juubee kaŋ, bari bituŋ we just make a stop over around. Bari bituŋ, ŋa a loŋ ne ko saayiŋ, West Coast de, moo bee lafita puru ka loo. Then, ŋa understand ko the party executive of United Democratic Party ye communiqué bondi le, waraŋ ye kumakaŋo fintindi, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ɲanta moyi la. Aduŋ n jikita ko n na partiyo meŋ ye a loŋ ko it's a disciplined, well disciplined political party, UDP ti, a bee be wo taa la le, waraŋ a bee be wo moyi la le. A kummaayaata baake, puru ka ɲiŋ loŋ ko United Democratic Party diŋolu, they are all Democrats. Aduŋ democracy ye muŋ ne dii partiyo diŋolu la, wo le mu moo mundiŋ ye ɲantoo soto jee le. A be wo ɲantoolu kono, niŋ palaasilu fintita, i ye i la lafoo yitandi. Aniŋ i ye i la lafoo yitandi, fo i ye safeeri ke, i tara ke tomboŋ moo ti, i maŋ ke tomboŋ moo ti, puru hani saayiŋ ka i faŋ kumandi wo parti diŋo la, i ka muru wo partiyo la wo tomboŋ moo le kaŋ, ali ye ali la dookuwo ke, ali ye partiyo la moo fintindi, a ye gaɲe. Kaatu ite fanaŋ be a safee kaŋ UDP, daliila jumaa le kamma, wo le ɲiŋ ti puru ŋa ye n tomboŋ. Woto a maŋ ke ko badaa badaa ite le taa mu. Bari niŋ i maŋ ite tomboŋ doroŋ, bari n maŋ naa futa wo to, ŋa understand ko, bayiri ntelu la moo findiŋ jaŋ, a ka koleyaa waatoo doolu la ɲiŋ kuu siifaalu naata, puru ka ɲoo fahamu. Wo kamma la saabu la, partiyo meŋ be ko United Democratic Party, alifaalu le be a la, aduŋ wo alifaalu, ŋa wolu le marandi puru ka a je ko partiyo la taamandiriɲaalu aniŋ partiyo la kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko ɲanta ka finti. Meŋ be a tinna la ka partiyo diŋolu soo ɲoo kaŋ, partiyo diŋolu si a fahamu, muŋ taarambulu le be i bulu, aniŋ muŋ ne be muta la i buloo kono. Partiyo la executive ye ɲiŋ funtindi, ye safeeroo funtindi, local government election 2023. A ko, it has come to the attention of the United Democratic Party, UDP's National Executive Committee, NEC, that some party officials are openly showing support to would-be interested applicants for the area council chairmanship, in particular West Coast region. All national executive members, regional executive committee members, constituency executive committee members, and ward executive committee members are hereby urged to desist from that act immediately and remain neutral as much as possible. Furthermore, NEC, National Executive Committee and Central Committee are yet to meet on matters of local government elections. Henceforward, no one is authorized to receive applications from any person by secretariat. Ɲiŋ kumoo, a bota n na bundaa baa to, safeeroo be daameŋ. Jee le mu n na clerk bundaa baa ti. I ye ɲiŋ kumakaŋolu fintindi ko, ɲiŋ naata, ɲiŋ be i la karamutaroo to ko, n na United Democratic Party la executive bundaa, munnu ye a loŋ ko wolu le be marariŋ partiyo taamandiŋ ɲaa la executive kono. I ye ɲiŋ fahaamu ko wariŋ kalamutoo futata i ma ko partiyo la moolu doolu bi jee, i ye yitandiri ke, meŋ ye a loŋ ka a fo ko moolu la, minnu ye hamoo soto pour ka safeeroo ke chairman yaa to ɲiŋ local election o meŋ ye a loŋ ko a ka naa. I ko sokorinta West Coast la region o kono. I ko moo moo ye a loŋ ko ite mu national executive member le ti, ite mu regional executive member le ti, committee member le ti, ite mu constituency executive member le ti, ite mu ward executive member le ti, i be i daani la ɲiŋ na, walla i be i kalamutandi la ɲiŋ na, komu i ye i faŋ jamfandi kuu la saayiŋ saayiŋ, a tereta ɲaa wo ɲaa, pour ka tara ko i maarii kana tara laariŋ moo kaŋ, i ye tara teema fula jooyoo to, moo bee ye a je ko a be ite kono le. Niŋ ko wo le mu ka neutral, ka tiliŋ, ite ye tara moolu ye tiliŋo bundaa to. I ye wo yitandi, i ko wo si ke noo saayiŋ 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 saayiŋ. I ko aniŋ hani saayiŋ, i naata naa fahaamu ko, aduŋ i be kalamutariŋ ɲiŋ na ko, na Central Committee ɲiŋ, na Central Committee aniŋ National Executive Committee, wolu maŋ sii pour ka kaccaa ke, kaccaa bundaa yele kuu la muŋ be ko local government election o meŋ ye a loŋ ko a bi naa kaŋ. I ko woto wo ɲaa ɲaama, hani saayiŋ i maŋ moo fanaŋ yaamari pour ka hani ka application olu taa moolu bulu minnu ye a loŋ ko i be pareeriŋ pour ka i la hamoo yitandi pour ka loo noo chairman yaa to. Woto ɲiŋ bota n na daameŋ to, a ye kumoo koyindi le, a seneyaata. Ŋa a jiki ko ɲiŋ parti mu parti le ti meŋ ye a loŋ ko a ye discipline soto, a ye leadership soto. Aduŋ ɲiŋ partiyo le mu partiyo ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲaakata looriŋ wo le kaŋ, moo bee be taarambuloo miŋ ti, siloo miŋ si walaŋ, a si n bee nafaa, ɲiŋ partiyo le ka a yitandi. Niŋ i be partiyo koto doroŋ, partiyo la executive ye meŋ yitandi siloo to, i ka bula wo le nooma. A misaaloo niŋ muŋ ne ka muluŋ, wo le mu ɲiŋ bota ɲiŋ election o meŋ kono saayiŋ, député election o. Partiyo la executive fintita ko, ali ŋa taa election o la. Bari n dammaŋ kuŋ kiliŋ na miiroo, n siita ko hani i be n suuɲaa la le n te a ke la. I siita i kamfaata i faŋ ye, i maŋ taa election o la. Election o koolaa i naata naa nimisa ko, niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa taa, a fele UDP naata naa ke. Woto, moo mundiŋ, ɲiŋ kuu mu, juloo be nuŋ la le niŋ i be partiyo to, i la juloo be jumaa le bulu, wo le mu party executive ti. Wo party executive ti, niŋ wolu ye kumakaŋo meŋ fintindi, moolu ɲanta ka bula wo le kuwo nooma, pour ka n na party stabilizing. Fitina te n na partiyo kono, horomantayaa te n na partiyo kono, aduŋ parti dii wo parti diŋ fanaŋ, niŋ i ye a moyi ko moo ye safeeroo ke partiyo tooyaa la, i kana maarii taa, i be a bataayaa la, i be a maarii criticize la, i be kumalu fo la a la kuwo to, ali a muta i fee, moo kana laa moo kaŋ, sorry, parti diŋolu si laa noo moo kaŋ, bari n si a bee samba niŋ kuluwo niŋ fammajiyo niŋ hakkilimaa. A misaaloo mu nte mu wo example ti. Niŋ ali hakkiloo be a la, 2017, kabiriŋ n taata nuŋ election o la local government, or 2018. Janniŋ ŋa taa wo la, ntelu la bunduŋ kono, it was heated. Ntelu ŋa meŋ support, m maŋ lafi ŋa publicity dii a la jaŋ, Touré Kundankoo le mu. Bari ntelu bunduŋ ye ate le fintindi. Doolu ye Talib fintindi. Doolu ye moo doolu fintindi. So, wo moolu siyaata le meŋ ye a loŋ ko wolu ye lafoo yitandi niŋ waatoo la. Bari kabiriŋ i ye Talib tomboŋ, you know what, we didn't waste any time. We just join him and support and campaign. A winta bunduŋ campaign selli. Aduŋ a ye karitiyo meŋ soto bunduŋ, a maŋ a soto dulaa to. Bari ɲinindiroo waatoo a koleyaata nuŋ. So woto moo bee si kanta i la kumakaŋo la, ka a je ko ɲiŋ partiyo maŋ ɲaŋ na suffer la, just because of ɲiŋ tombondiroo bi naa. Democracy le mu. Democracy duŋ, a maŋ koliŋo duŋ moo daa, ka a fo ko ite te i daa bula la jee. I daa bi jee le. Hamoo le be i bulu, i lafita ka a ke i la bankoo kaŋ. Woto m be moolu bee tentu la, m be moolu jayi la, m be a fo la ali ye ko, ali niŋ baara, Ala baraka, komi n fanaŋ si naa jaŋ to, bari Mufta T fanaŋ be safiroo ke la le, ko n be fenkoo la. You will pay for this publicity, for calling your name here. Anyway, so, n be ali tentu la, n be ali jayi la, n be ali nimbaara la, n be a fo la ali ye ko Ala baraka fo waati doo. Ɲiŋ ne kuma sudundi doroŋ, n fanaŋ si naa, n maŋ ke national executive member ti. Bari n be regional executive member kono le, meŋ mu KNC as the coordinator. Aduŋ hani wo faŋo fanaŋ te, Kamara Ba Official fanaŋ, niŋ i ko doroŋ Kamara Ba doroŋ, i ka a attach UDP la. Woto i ka a attach UDP la ɲaameŋ, wo lemu a la looɲaa ɲimmaa. Woto saayiŋ, n be finti la naŋ ne fanaŋ, n fanaŋ ŋa ɲiŋ fo ko, n baariŋ musoolu niŋ n baadinkewolu, parti diŋolu, wolu le ye safeeroolu ke. Waraŋ wolu le hamoo niŋ ka safeeroo ke ka loo. Wolu le la ŋaniyoo mu puru ka loo. Woto moo maŋ dooyaa ɲiŋ kono, moo maŋ wara ɲiŋ kono, ali bee kaaɲanta le, ali maŋ ɲoo daŋ. Bituŋ niŋ ŋa tombondiroo ke, waraŋ executive ye tombondiroo ke waatoo meŋ na, bituŋ bee ŋa wo bajaa, ŋa buloo nooma, i si a je ko West Coast suulata meŋ na, i si a soto. Ali bee ye a loŋ ne West Coast meŋ keta, mistake meŋ keta tombondiroo keɲaa to, fo bii a naata cost meŋ na. So they have to be very careful, you know, who to push, who to select. Wo kummaayaata baake. I ka i dammaŋ kana i kuŋo miira. Nte teeriloo ɲiŋ ti, n niŋ ɲiŋ ne be kuu kiliŋ, n niŋ ɲiŋ ne be siiriŋ, ɲiŋ naata le, ate ye a miŋ ɲoo hani. Well, a tambita wo la le, it's beyond that. Because i si naa i teeri kii, i teeri bi naa meŋ laa la ite faŋo kuŋo kaŋ saama. Auzu billahi. So woto Sirifo Sonko maŋ moo doo le teeri ti nuŋ. Bari bii a ye jamaa le malundi. So a kummaayaata baake ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ka a fo ali ye ko ali sakkata baake, ali ye a bee niŋ buuɲaa niŋ horomoo samba. N be ali ye MCC restaurant ne, ɲiŋ tembeŋ na, komi ali be a je la ɲaameŋ to, n be wo le to teŋ. N be tambi kaŋ ne ka taa Brufut, bari ŋa just stop over ke jee, ali ye a loŋ ko a ka kodi faliŋolu fanaŋ ke le, a la dinkiraalu be janjandiŋ bankoo karoo bee la, West Coast kono, KMC kono, i be a la dinkiraalu bee la janjandiŋ jee, ɲaa bii jaŋ MCC Forex Bureau fanaŋ bi jee, aniŋ saayiŋ a ka mobileolu fanaŋ, wolu fanaŋ be a la dookuwolu kono, n bee ŋa a loŋ ne, kiyandiŋ ne mu, meŋ ye a kiyaŋ, a bota Kiyaŋ ne, a niŋ a la Siise kundankayaa ɲaaɲandi, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko dookuwo doroŋ, a ye wo le hati, aduŋ a ka tara dookuwo dammaŋ ne la. Woto puru ka a maarii, ate ŋa naa, ok. Komi n be a fo kaŋ ali ye ɲaameŋ to, ɲiŋ ne mu MCC. Ɲiŋ ne mu kuwolu ti, ɲiŋ ye a loŋ ka a fo ko, a ka wolu le waafi a la jaŋ. Ali ye a je le. Assalamu alaikum. Yes. Agreed. Fine. Miŋ ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ doroŋ, MCC, i bee be a la dookuwolu kono le, a ka mennu waafi. Alhamdulillah. Mobileolu. Ali ye a je le. Waaw. I suulata feŋ feŋ na mobileo to doroŋ, a betemaa, a barkariŋo doroŋ, MCC, meŋ ye a loŋ ka a fo ko, a buloo be fannaa jamaa le to. So, n be a fo la ali ye ko doroŋ, ali si kata naŋ jee doroŋ, ali ye futa naŋ jee. N si miŋ domandiŋ bondi doroŋ, n be wo le bondi kaŋ doroŋ, bari a siyaata ɲiŋ ti le, a si miŋ bala doroŋ. Komi ŋa a yitandi ali la ɲaameŋ doroŋ, a la fenko fanaŋ, a ye ɲiŋ fanaŋ soto. But just wait a minute. A la forex bureau le ɲiŋ ti. Fanaŋ kummaayaata baake puru ali si tara londiyo la. Aniŋ saayiŋ, restaurant o fanaŋ, wo fanaŋ bi jaŋ. Ayo. Any problem, no, don't worry, no, explain. Malo kan. I'm just giving an advert. So ali ye a je le, ɲiŋ bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ke. I naata jaŋ doroŋ, turntable to jaŋ doroŋ. Around here.